Macan kau ni. Beca nyari duit dah aku. Galak kopi kau pindah kelengkeng. Yo, lokak. Apa lah, Cak? Ai, lokak saro sudah, sudah lawan kau. Iya, baik, kau. Alah, apa lagi? Rumah. Bentor. Ya udah ke bentor. Nah, nah, tak kening. Kau yang aku pagi. Jadi lah, yo. Sampai malam macam ngudur gitu. Mandi kau. Bentor? Iya. Bentor siapa? Aduh, Bang. Ayah dah aja, Pak Bentor. Pacak bae, Jo, kau senang diajar ini. Ya sudah, belajar bae aku dengan kau, eh, malam. Nanti baca belajar ya, gitu pacak. Hari mentor ya. Ha. Ya, juga ayo. Siang malam. 5.000 goceng, dapat duit kan? Tunggu duit lah, jadi pula. Lah Persib aja tu juga. Oh, Persib. Baju siang. Iya, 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 iya. Ha. Wah, nah, nah. Duit katek. Mak aku nak marah weh di rumah. Lari aja dari rumah. Ini apa? Lelep nanti terus, lelep. Ngajeng sendal katek ngalak. Rokok dulu. Aduh, awan lagi. Eh, ado lokak, eh, dah. Ai, cai barat tu. Mano lah, laju? Laju. Laju lah. Aku bagi kau siang. Laju lah. Eh? No, beto, sampai rumah. Suka tu. No, no, no. Apa baca dia? Acai, kita mau kau, Acai. Assalamualaikum, apa? Oh. Cak, masam terus, Rai. Oh. Yo, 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 kawan-kawan. Bener, Ji. Tak ngakak aku. Aduh, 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 aduh. Kau duduk sini. Ambek rokok. Dari mano kau datang? Kau dari mano datang? Oh, tadi aku sini. Dari tadi, dari tadi. Tadi kan jauh sini. Iya, dari tadi ya. Kan sebelum kau datang kan dari sini. No, no, no. Iya. Nampak, nah, nah, nah. Ngapoi kamu di sini? Bukan malu astral kami ni. Kau ni. Tak biji jambu. Aja ni ya. Iya, aku tu. Iya, ni masalah kan. Iya, cerita, cerita, cerita. Oh. Apa? Kalau cerita kau tak. Yo. Yo. Sebagai teman yang baik tu. Nangis. Cerita belum lah nangis. Belum lah cerita lah nangis dulu. Ni nggak mau budak ni. Aduh. Dengar ya. Ih, kau nangis lah, nah, kan. Iya, dah. Si cewek kau? Iya, kau. Apa tak duit? Buntu. Apa? Ah, belum makan ni. Ah, belum makan. Ah, belum makan, belum. Belum makan. Tahu. Ah, aku tahu kamar masak. Kapan marah? Hai, masak lu nyuruh. Iya, Cek. Haji ni yang kau. 10.000 ai beli nasi. Nasi matang, acai. Ade. Ade. Aduh. Aku jadi mending aja. Banyak keluhan ni, Cuk. Aduh, apa dia keluhan ni? Lapar. Yang mano tadi, anu? Kalau aku, mak aku di rumah ngoceh terus. Ah, oh, mak kau ngoceh terus. Tiap hari kau ni ada masalah. Ngoceh ni nak gawe ni. Cak jadi perempuan tu kita dulu. Aja. Aduh, dah. Wah, lokak gawe aku. Lokak, iya, dah, Cek. Kau diajak lokak ngaku juga lokak maling. Sesipan kami, pagi, siang, malam. Oh, kan. Nak maling lah, sesipan kau, boleh lah. Lah, lah sudah dijelasin dia barusan. Mano ni? Ah, betul lah, weh, maling. Hunter tiap malam, oh, kamu mati kau. Uang kau. Tidak maling, tidak. Tadi jelas ya, payu, ah, Allah, dah, nah. Jauh terus kau ni. Galak, Jok, Jok. Rokok apa, Bung? Jangan beda. Ayo, ayo, dulu, lagi dulu, lagi dulu, itu. Apa dia keluarnya ni tadi? Aku nak denger nian. Pening pala aku nak begawe aku ni. Jangan ngapo, jangan kena marah mak. Ngapo marah mak aku tau. Boleh dak begawe kau tu? Terus apa lagi? Iya, pokoknya aku tu di rumah kena marah terus. Cai. Aku nguling kena marah, aku tegak kena marah. Cai. Iya. Ini kan pabrik ke kelas di rumah, tambah kena marah aku, ai. Salah kau ni, ya, ke pabrik. Aduh, dah. Oh, ke pabrik. Itu tak dibunuh dah kau. Iya lah. Oh, saya udah gitu, tu tak diusir kau. Kau usir dalam kau. Mano lah? Hai. Cerita solusi tadi cak mano? Mano solusi dia? Hah? Salah. Adi pagi aku siang ke malam. Ha. Kapan subuh baru mudik kita, Jo. Oh. Adi kau. Usai dia. Apa? Sip-sip, cak. Begawe di kantor bae, sip-sip. Mano kita menter bae, Jo? Hah? Awak bentor. Cak motor ya. Anjay. Kau nak dulu. Ah, cik, Persib. Persib tak ada itu lagi, misalnya 100. Nah, di aku 100 pun, kau 100, 300. Tetangga aku, Jo, tarik bentor sehari 200, Jo. Oh, 200. Nah. Pengen. Makan rokok, weh. Susah ya. Minyak. Minyak situ lah. Bentornya. Aduh, tapi rumah bentor kita. Ngomong, Jo, tapi, Jo. Nak ngomong apa cewek aku lagi? Ya Allah. Mecak aja, mecak aja, ya Allah. Kalau cewek sayang kau, Jo, nah, terima apa ada, Jo. Nah. Itu. Dak mungkin dia nak ngandali matahari kau, sama dia setia nian. Malu aku. Malu. Lagi aku narik, rupanya narik dia. Iya, Allah. Yang penting duit, duit. Kau malu. Duit, kan? Kau malu lapar, Jo, perut. Asli. Makan, Jo, kalau malu. Iya. Anu, jangan kau malam, makan. Aku pagi habis siang. Oh. Kumpul ni besok. Nah, kau malam. Kau pagi. Aku pagi. Kau? Siang. Siang, kau malam. Malam. Bagian malam kau. Aku malam. Iya. Malam. Acai, siapa nak naik bentor malam-malam? Acai. Woi, gua nak ke pasar. Woi, gua nak ke pasar, aduh. Iya. Malam. Acai. Wong galak mak sayur, mak pisang. Nah. Kalau aku nak ke pasar malam. Susah, Jo, duit kalau malam, Jo. Kau. Ada. Nah. Cai. Lebih lama, lebih lasak malam daripada siang pagi. Lebih ku wong kalau 2000, tambah wong 1000. Aja lah 1000. Oh. Nah, tambah. Kita buktikan. Nah, on juga. Mana? Yang si malam ya. Nah, memang ini bagian kau malam ini. Yo. Aja. Pagi besok apa? Ada, eh? Ada, eh? Laju. Jadi duitnya tu ke mana? Kita kumpul ke sama-sama, Jo. Sama-sama. Kampung dulu kalau sama-sama gitu. Usah banyak cerita. Cepat bae kau ambil lah bentor. Kau juga lah. Kau ke sini. Nah, ambil lah, ambil. Eh, bentor. Bola, bentor bawa, eh. Yo. Ambil dulu bentor. Nanti dah. Kalau baca bentor, motor, motor itu, motor.